mây hấu đi làm mây cha kapu maitai chanu sang chinglon mapal khon thang jai na pe na kapu matam khonglei tak papuya da idun yaurum laba tamdun le khraba maitai aikhogi irai bak una mamit tang lagani tana mana pang lagani ningthaugi mana men khragani kana na suk maitai aikhogi wakat tabi na ban leiraroi uchi chi khang mai tat kharung mapan khausa santai lai phadan taibang mapu sidaba mahangna tharaktaraba santai ase lakri phawadi aikoi kon hoba mafam da lotuna chetna mi kon thagonduna leirasi santai mahangna laglabada kharung mapana khausa uchi masa singdo punmak phadang launa chongdur mangkhagani matamdo kanglei chai khoi punmak ngaiminrasi kwa kari kwangno mayang kwangni yeta chake chatphade oida chake chatphade thakta chake chatphade khada chake chatphade adudi cheng khuyamata chajage chafade ising khuyamata thakjage thakphade adudi tungde lebribasina sa khomdomi meirobi natra mahak oina piyu isa khomdomi meirobi chetna yalu chetna kolu matat haiba mayang kwangni